Seo bhur gcéad fáilte isteach anseo tráthnóna. Táimid i gcathair Chorcaí, cois Laoi, Babhta 4 de Chraobh Iomána Mionúir na Mumhan agus an fhoireann áitiúil Corcaigh ag tabhairt aghaidh ar an gClár anseo ar thráthnóna álainn an chéad lá de mhí na Bealtaine agus cluiche tábhachtach don dá thaobh. Seo an cluiche deireanach go deimhin ag an gClár ach an chéad cluiche sa mbaile ag Corcaigh agus, bhuel, an dá phointe luachmhar ar fáil dos na buaiteoirí go cinnte anseo tráthnóna. Deis againn súil a chaitheamh chun cinn ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce tráthnóna agus tosnóimid leis an bhfoireann áitiúil, Corcaigh. Bhuel, tá 3 athrú go deimhin déanta ón gcluiche deireanach a bhí acu i gcoinne Thiobraid Árann. Agus, bhuel, Marley Walsh a thosnóidh sa chúl do Chorcaigh agus sa líne lánchúil, Jack Batterbury, Finn Cahill agus Nathan Coffey. An chéad athrú, tosnaíonn Eoin Considine, captaen na foirne ós na Sáirséalaigh, a chéad chluiche i mbliana go deimhin, duine de bheirt a bhí ar an bhfoireann a bhuaigh Craobh na Mumhan anuraidh. Agus taobh leis siúd, sa líne leathchúil beidh Dave Nolan agus Cathal Barry. Seán Riordan agus Stephen McHugh a thosnóidh i lár na páirce dos na Corcaígh agus ins na tosaithe, bhuel an chéad athrú eile, an chéad deis ag Bobby Power tosnú ón tús. Tháinig sé isteach mar ionadaí ins an dá chluiche deireanach agus ar an dá thaobh dó siúd beidh Tadhg McCarthy agus Liam O'Regan agus an t-athrú eile ins an líne lán tosaigh, Callum Coffey ós na Piarsaigh dár ndóigh tá a chúpla agus a dheartháir Nathan sa líne lánchúil. Tosnóidh sé 13 taobh le Cormac Murphy agus Sam Ring ó Charraig Tuathail. Foireann chontae an Chláir agus tá siad ag dul chun páirce díreach mar a chuadar chun páirce i gcoinne Phort Láirge ins an cluiche deireanach agus bua maith an tráthnóna sin, 5 chúilín le spáráil acu. Patrick Murphy ón Tulach a thosnóidh sa chúl dóibh agus arís aonad láidir cosanta, Odhrán Purrell, Cian Maxted agus an captaen ag uimhir 6, Colm Daly, an-éifeachtach dos na Cláirínigh. I lár páirce tosnóidh Odhrán Duignan agus Isaac Hassett. Agus arís tá meascán maith de thosaithe, iad siúd le scil den scoth, de luas agus ansan fir mhóra ar imeall na cearnóige freisin. Gearóid Madden ón Scairbh sa líne leath-thosaigh an-éifeachtach agus an líne lán tosaigh ar fad bríomhar ach soláthar seilbhe go leor a thabhairt isteach chucu. Donncha McKenna, Nicky Belenko agus eisean a fuair an cúl go deimhin i gcoinne Phort Láirge agus ansan Ben Talty ó Naomh Sheosamh Dúire Gort Lomáin istigh sa chúinne ag caitheamh uimhir 15. Sea, gach rud ullamh anseo i bPáirc Uí Rinn. Tá an tráthnóna álainn ar fad, níl oiread agus leoithne gaoithe anseo, an pháirc go maith agus slua deas diaidh ar ndiaidh ag bailiú isteach anseo tráthnóna. Go leor trácht sa chathair níos túisce agus bóithre dúnta, Brad Pitt sa chathair i mbun scannánaíochta ach, bhuel, táimid ag súil go mbeidh aicsean go leor thíos ar an bpáirc anseo agus babhta 4 den iomáint ins na mionúirí ar fáil dúinn anseo tráthnóna. Dar ndóigh, siad Corcaigh na seaimpíní reatha ó thaobh comórtais na Mumhan de. Ach níor chuadar ar aghaidh chun Craobh na hÉireann a bhuachaint. Is iad an Clár a d'imir i gcluiche ceannais na hÉireann, ach Port Láirge a bhí ina gcoinne ins an gcluiche áirithe sin agus na Déisigh i gceannas. Más ea, insíonn sé sin gur féidir le haon rud in aon chor tarlú nuair a thagann na foirne amach as an gcúige agus mar a sheasann rudaí, Tá's againn go bhfuil Tiobraid Árann cáilithe do Chraobh Iomána na Mumhan agus sé phointe acu, is leor é sin chun áit a bhaint amach sa chluiche ceannais agus tá's againn chomh maith, má bhuann Corcaigh anocht agus má bhuann siad an tseachtain seo chugainn, beidh siad sa chluiche ceannais agus tá's againn chomh maith, má bhuann an Clár anocht, osclaíonn sé an doras dóibh féin agus do Phort Láirge agus beidh sé ag brath go mór ar chluichí eile. Fear Thiobraid Árann, Cian Ryan, atá mar réiteoir anseo tráthnóna agus a fhoireann. beagnach réidh chun tús a chur le cúrsaí. Bhí an dá thaobh amuigh ag prepáil b'fhéidir 45 nóiméad ó shin agus comharthaí sóirt na páirce á fáilt ag muintir an Chláir. Dar ndóigh bheadh fios go maith ag na Corcaígh ar an bpáirc áirithe seo agus ullmhúchán déanta anseo le seachtainí beaga anuas. Bhí sos coicíosa ón gcluiche déanach a bhí acu i gcoinne Thiobraid Árann agus deis rudaí a athrú, a chur ina gceart. Ach tógfaidh siad croí, b'fhéidir, ón taispeántas sin. 7 gcúilín a bhí eatarthu ag an deireadh ach Tiobraid Árann an 5 cúilín déanach, b'fhéidir, a chuir crot níos fearr ar chlár na scór. Amhrán na bhFiann anois. Sea, gach aon ní ullamh anseo anois i bPáirc Uí Rinn. Agus sinn ag súil go mór leis an gcoimhlint. An réiteoir, mar a dúirt mé, fear Thiobraid Árann, Cian Ryan, agus eisean beagnach réidh anois chun tús a chur leis an gcluiche áirithe seo. Tráthnóna aoibhinn álainn ar fad ag tús na Bealtaine agus ba cheart go mbeadh ardchoimhlint idir na foirne seo. Beag atá in an-chuid de na cluichí idir na foirne seo agus tarlaíonn seachtain amháin go mbuann foireann agus ansan go gcailleann siad agus tá le feicint ar thaobh na láimhe clé amuigh ansan agus déanaim amach go bhfuil b'fhéidir 40 nó 50 sliotar taobh thiar den chúl ansan. Bhí muintir Chorcaí ag traenáil agus ag scóráil agus ag ullmhú isteach sa chúl sin níos túisce ach tá siad ag iarraidh iad a bhailiú go tapaidh anois mar go gcuirfidh siad isteach b'fhéidir ar chúrsaí nuair a bheidh cúrsaí tosnaithe amuigh ar lár na páirce ag an réiteoir i gceann cúpla soicind. Ach, bhuel, táimid ag súil go mór leis an aicsean. An réiteoir ag cinntiú go bhfuil gach duine sna háiteacha cearta. Tá go deimhin! Agus sliotar buí caite isteach ansan. Céad seilbh ag na cuairteoirí anso tráthnóna agus ag iarraidh breith ar an gceann áirithe san tá Isaac Hassett. Ar aghaidh aige siúd agus go deireadh, teacht isteach ag cabhrú tá Podge Murphy ó Chora Finne. Tá sé sin caite go bun os cionn, deir an réiteoir, agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag teacht don fhoireann áitiúil anso. Slua deas bailithe isteach thíos fúinn agus dornán daoine ag seasamh ar an dtaobh thall freisin. Corcaigh ar an ionsaí ach smachtaithe go hálainn ansan. Cian Maxted, an lánchúlaí. Spás anois thíos fúinn agus deis ag an gClár teacht ar an ionsaí. Ag iarraidh é a smachtú tá James O'Donnell. Fé bhrú ansan agus díshealbhú maith ansan ag Corcaigh an fear lár páirce sin é Stephen McHugh ó Bhaile Nua Seandroma. Seán Riordan anois ó Chill Ard. Agus Corcaigh sa tóir ar an gcéad scór anseo tráthnóna, beirt ag lorg na liathróide céanna ag an deireadh. Tagann sí amach agus fear lár páirce arís, Isaac Hassett, ag breith ar aghaidh ach ba cheart go mbeadh sé sin ag Jack Batterbury agus cosantóir chun cinn istigh ansan. Glanta go dtí Cathal Barry ach tá roinnt imreoirí tar éis bualadh i gcoinnibh a chéile anseo. Sé fear Chorcaí atá níos measa sínte. Cóir leighis ag teastáil uaidh siúd agus go ciallmhar ansan ag Cian Ryan, an réiteoir, an fheadóg séidte. Raghaidh siad thar n-ais. Beidh an cóir leighis ag teastáil agus ansan tosnóimid arís le cúrsaí anseo. An physio istigh le fear Chorcaí anseo. Ach sinn fós ag fanacht ar an gcéad scór anseo i bPáirc Uí Rinn agus díreach Réiteoir ag cinntiú go bhfuil an lántosaí sin Cormac Murphy ceart go leor. Tá sé craite beagáinín ansan ach diaidh ar ndiaidh ag teacht thar n-ais chuige féin ansan agus ba cheart go mbeadh sé go breá leanúint ar aghaidh ansan. Anois ceann oibrithe tríd ag Corcaigh ag iarraidh é a smachtú ansan. Bhí Callum Coffey ach rófhada dó agus deis ag an gClár teacht amach arís. Scil deas ansan ach iarracht ar an nglanadh blocáilte ansan agus ciallaíonn sé go bhfuil deis anois ag Cormac Murphy. Murphy ag dul tríd, b'fhéidir go bhfuil deis anseo ar chúl ag Corcaigh trasna agus ag an deireadh níor éirigh le Sam Ring teagmháil a dhéanamh leis sin fós. Contúirteach istigh don Chlár agus ag an deireadh amach dtí an fear lár páirce Isaac Hassett ag cabhrú ansan agus deis ag Corcaigh, bhuel, imithe ar strae ansan, obair mhaith na cosantóirí ag an gClár agus seo chugainn arís iad. Dul ar ruathar ansan, James O'Donnell agus. Brú ag teacht isteach ón dá thaobh ach é sin go mídhleathach, a deir an réiteoir agus buille saor isteach le teacht anois ag an gClár. Anois deis ag an gClár ansan a gcuntas agus cuntas na scórála trí chéile a oscailt anseo. Sé Ben Talty a thógfaidh, fuair sé Scóráil maith insa chluiche déanach i gcoinne Phort Láirge, sé chúilín, 5 cinn ag teacht ós na buillí saora. Bhí sé ag cleachtadh roimh an chluiche ins an cúl eile, má sea. Ní ceann éasca don té a bhíonn i mbun an chúraim seo leis an gcéad cheann áirithe seo. Ach níl oiread agus leoithne na gaoithe anseo i bPáirc Uí Rinn tráthnóna agus tá sé sin faraor do ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil ansan ag an gClár. Má sea, sinn fós ag fanacht don chéad scór anseo. Poc amach le teacht ó chúl báire Chorcaí, sin é Marley Walsh ó Eochaill, an cúl báire fé 20 ón mbaile céanna. Caithfidh go bhfuil snáithe maith cúl báirí ann agus ag an deireadh tá calaois eile ansan feicthe ag an réiteoir, Cian Ryan. Dúirt sé sin go mbeidh an buille saor arís le teacht don Chlár le bheith tógtha anois ag an gcaptaen, sin é Colm Daly, Naomh Sheosamh, Dúire, Gort Lomáin. Ceann de mhórchlubanna iomána an Chláir, bhuel ag an deireadh is dóigh liom go bhfuil an cúl báire ag teacht aníos, sin é Patrick Murphy. Agus an fear ón Tulach, bhuel, tá buille maith ag an bhfear céanna. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a threorú isteach dtí imeall na cearnóga, b'fhéidir Nicky Belenko nó Talty mar sprioc istigh. Cím go bhfuil Donncha McKenna ag bogadh istigh, fear an Scairbh freisin. Má sea, deis eile ag an gClár anso. Tráthnóna álainn ag tús na Bealtaine. Cluiche déanach acu siúd ins an comórtas ag an gClár. Ceann amháin buaite, an chéad dá cheann. caillte. An ceann san ag tuirlingt go contúirteach ach preabann an liathróid i bhfabhar Chorcaí agus ag iarraidh é a smachtú tá Stephen McHugh. Anois Corcaigh ag teacht. Ruathar maith á dhéanamh ansan agus modh na himeartha seinseáilte fé luas agus fé dheithneas dtí an taobh seo na páirce. Smacht go deas ansan ag Callum Coffey ós na Piarsaigh ag lorg an chéad scór ansan tráthnóna agus tá sé aige thar n-ais ó ghortú. Chaill sé an chéad dá chluiche ach tábhachtach duine mar sin. Bhí sé páirteach anuraidh agus ceannaire is ea é. Chéad scór ansan ag Corcaigh agus ag Coffey. Ardphíosa imeartha ansan. Cliste leis an bpas agus críochnaithe go deas ag Coffey. Ceann san imithe thar an líne, beidh an poc sleasa ag Corcaigh. 5 craobh na Mumhan atá buaite ag Corcaigh. Siad na seaimpíní reatha. Ó thaobh Chontae an Chláir níl ach 5 craobh ar fad buaite acu. Chéad cheann thar n-ais i 1981, ceann deireanach in 2023 agus chailleadar 17 gceann de chraobhacha mionúir na Mumhan. Ceann san imithe isteach dtí lámha Colm Daly. Anois deis ansan ag Marcus Fitzpatrick teacht amach. Go dtiocfaidh sé thar n-ais chuige. Beirt ó Chorcaigh ag iarraidh sin a ghoid thar n-ais. Cliste tríd an lár ansan. Gearóid Madden. Casann sé. Fé bhrú. Ceann san áfach arís ar dheis agus ar fóraoil. 2 sheans ar strae ag an gClár anseo. T-aon scór tar éis teacht do Chorcaigh agus Callum Coffey tar éis 5 nóiméad. Anois deis arís ansan ag Cormac Murphy. Mar chomhluadar ansan tá Marcus Fitzpatrick. Scaoilte isteach ag Murphy. Uillinn ghéar go maith ach ag an deireadh tá sé sin thar an trasnán. Más ea, scór maith amuigh ar an dtaobhlíne ansan a bhí Cormac Murphy. Déanta go maith é sin a threorú laistigh den chuaille. Poc sin smacht go deas thíos ag Seán Conlon, fear Chill Mháille. Thar an líne. Poc taobh líne go deireadh le teacht don Chlár. Teacht trasna chun é a thógaint tá Isaac Hassett. Cluain Aodha Cuimse. Ceann nach raibh thar moladh beirte agus ba cheart go mbeadh sé seo ag Corcaigh. Déanta go maith ansan. Díshealbhú beagnach ansan ag Nicky Belenko. Corcaigh ag déanamh dóthain é sin a ghlanadh trasna anso dtí Nathan Coffey. Tá an chomhimirt níos fearr go dtí seo ag Corcaigh. Scaoilte isteach ansan ag Tadhg McCarthy, fear Chnocán na Biollairí. Isteach dtí na fir mhóra ach ag an deireadh tá an chosaint ag an gClár go maith ansan. Glanta tré Odhrán Purrell. Corcaigh ag déanamh dóthain é sin a ghoid thar n-ais. Cormac Murphy ag taispeáint go maith an tús, an lántosaí. Tríd anso chomh fada le Tadhg McCarthy. Fé bhrú thar n-ais dtí Murphy. B'fhéidir go bhfuil deis arís ag Cormac Murphy ar scór ach tá sé sin tarraingthe ar chlé agus ar fóraoil. Chéad deis ar strae ansan ag Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí, 2 in aghaidh 0 anso. Dá thaobh fós ag socrú isteach ins an imirt. Ach cinnte tús níos fearr ag Corcaigh anseo. An chéad chluiche sa mbaile, beidh siad anseo thar n-ais arís Dé hAoine seo chugainn le Luimneach ag teacht ar cuairt. Ach, bhuel, tá obair mhór déanta fé aois. Deis anois ag an gClár ar an dtaobh eile. James O'Donnell ag lorg a gcéad scór anseo agus tá sé faighte ansan. Fear Áth Leathain ag aimsiú James O'Donnell ar chlár na scór dos na cuairteoirí anseo. Fuair sé 4 chúilín i gcoinne Phort Láirge sa chluiche déanach. Agus, bhuel, a chuntas agus cuntas an Chláir anois oscailte aige. Briseadh Corcaigh arís, luas iontach ag Tadhg McCarthy, ag dul díreach tríd an lár. Fear lasmuigh, deis anseo ag Corcaigh ar chúl. Ó, sábháil iontach! Bhí deis ghlórmhar ag Liam O'Regan ach an cúl báire agus an corp curtha sa tslí ansan. Ach an réiteoir ag dul trasna anseo. Tá an sliotar á lorg ansan agus bhuel tá sé chun é a chaitheamh isteach, níl fhios agam dé chúis é sin. Sábháil iontach roimhe sin agus bhuel an t-ádh dearg ansan nach le bheith macánta dé chúis an sliotar a bheith caite isteach ansan. Ach ar aon chuma, is é fear Thiobraid Árann atá i gceannas. An sliotar buaite ansan ag Bobby Power. Deis aige siúd, an ceann san gairid. B'fhéidir go bhfuil contúirt agus deis ar chúl ag an deireadh. Buille cúil b'fhéidir agus 60. Sea, buille cúil b'fhéidir agus 60 le teacht do Chorcaigh. Agus, bhuel, contúirt istigh ansan, cúpla seans. Is dóigh liom gurb é Cian Maxted an lánchúlaí lena chorp a chuir an ceann san thar an líne deiridh ag an deireadh. Ach arís, lárnach san imirt ansan bhí Bobby Power. Agus, bhuel, beidh an Clár sásta nach bhfuil cúl luath géillte. Bhuel, buille saor isteach más ea. Tá an réiteoir tar éis dul i gcoinne an mhaoir agus tá sé sin treoraithe thar an trasnán ansan ag Sam Ring. Chéad ceann ag fear Charraig Tuathail. Ciallaíonn go bhfuil Corcaigh 3 in aghaidh 1 chun tosaigh anois. Fad go leor leis an bpoc amach ansan ag Patrick Murphy. Corcaigh ag iarraidh é sin a stopadh, ní éireoidh leo. Deis ón dtaobhlíne ag an gClár agus tá sé sin treoraithe go snasta thar an trasnán ansan. Bhí obair go leor le déanamh leis an iarracht áirithe seo ach arís, amuigh ar an gcliathán, Tá fir mhóra ag an gClár, go háirithe sa líne leath-thosaigh sin, agus, bhuel, an bhearna thar n-ais dtí aon chúilín amháin anseo, ach arís, an-scil an ceann san a threorú thar an trasnán anseo. Clár ag iarraidh teacht arís. Leathchúlaí láir, sin Colm Daly. An ceann san glan imithe ar strae agus Corcaigh anois tré Eoin Considine, an captaen. Deis aige siúd, leithead na páirce agus spás ansan ag Bobby Power teacht tríd. Ceann san trasna an chúil, nó bhfuil sé laistigh? Tá go deimhin! Laistigh ansan agus scór maith ansan ag Bobby Power. Tá sé dá thaobh déanamh go maith na scóranna a aimsiú anseo. Dúbailt scóranna, 4 in aghaidh 2, ach iad fós an-chóngarach lena chéile. Cosaint go maith thar n-ais ansan ag Corcaigh. Seo dtí an leathchúlaí láir. Sin é Dave Nolan, a rogha Éireann. Taobh sa rás atá i gceist. Fear an Chláir ag tosach ansan. Tá sé bheith cuairt nach mbeidh sé brúite thar an líne. Níl go deimhin. Agus deis ag an deireadh é oibriú tríd. Chomh fada le James O'Donnell. Cúilín maith aimsithe. Céim eile sa mbreis ansan. B'fhéidir leathchéim tógtha ach díreach in aice leis an réiteoir. Agus ciallaíonn sé sin Buille saor le teacht ag Corcaigh anseo. Anois teacht amach an buille saor seo a thógaint. Tá fear istigh sa chúinne Sam Ring. Tá ceann amháin aimsithe cheana féin. Bhí sé sin an-chóngarach don chúl seo. An ceann is dúshlánaí go dtí seo. Anois deis eile ag Ring. Cur 3 cúilín chun tosaigh, an dá thaobh fós ag socrú isteach ins an imirt anseo. Bhuel tá iarracht go leor ansan le Ring, an ceann seo le tuirlingt ins an áit contúirteach bhí crógacht ansan ag an gcúl báire, sin é Patrick Murphy ón Tulach agus in airde san aer a ghabh sé. Sliotar smachtaithe, glanta ach faraor don Chlár, tá sé sin imithe thar an líne agus an poc sleasa le teacht ag Corcaigh. Le fáinleog tagtha isteach anseo chun féachaint ar an aicsean seo, ceann ceart. Bronntanas seilbhe dtí Donnacha McKenna. Scaoilte isteach go mear go dtí sna tosaithe. Ach bhí cur isteach anseo go mídhleathach agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh buille saor mear le teacht ag an gClár. Corcaigh ag iarraidh corp a chur thar n-ais ar an líne agus tá mé cinnte go mbeidh Ben Talty breá sásta an ceann san a threorú thar an trasnán. Sé chúilín an tseachtain seo chaite. Iarracht amháin go dtí seo chuaigh ar strae air. Ach beidh sé dóchasach gur féidir leis an ceann san a threorú thar an trasnán mar atá déanta agus an bhearna thar n-ais dtí an bhearna is lú anseo i bPáirc Uí Rinn. Anois fear na hEochaille, Marley Walsh leis an bpoc amach arís. Ceann san gar don líne ach déanta go maith ansan ag an deireadh ag Seán Conlon anois ina choimeád laistigh. James O'Donnell anois ag teacht. Iomarcach ag an deireadh do Nicky Belenko agus áit go raibh sé ag tarraingt ar an gcosantóir Jack Batterbury a bhí taobh leis agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh an buntáiste agus buille saor ag Corcaigh. 4 in aghaidh 3. Maidir leis an Clár, chailleadar an chéad lá i gcoinne Thiobraid Árann, bhí ceithre chúilín eatarthu. Ansan sa tarna lá, an tarna cluiche, chailleadar i gcoinne Luimnigh, sé chúilín a bhí eatarthu. Taispeántas maith san cluiche deireanach i gcoinne Phort Láirge agus an bua, cúig chúilín a bhí eatarthu, 1-22, 12. Tugann deis dóibh i gcónaí maireachtaint, ní hamháin i gcomórtas na Mumhan ach i gcomórtas uile-Éireann. Seo chugainn Corcaigh arís, Eoin Considine ós na Sáirséalaigh, an captaen ach an ceann san ag casadh ag an nóiméad deireanach ansan, an tarna ceann atá imithe ar fóraoil ag Corcaigh. Mí-ádh ansan. Patrick Murphy arís, cúpla gabháil agus cúpla sábháil maith déanta ag an bhfear idir na cuaillí ansan. Dainséarach atá leis an gClár teacht amach. Ní mór anois don lánchúlaí Cian Maxwell a bheith aireach. Oibrithe tríd aige siúd ag lorg Donnacha McKenna laistigh. Clúdach go maith ansan ag Corcaigh. Sam Ring tagtha amach anseo chun an ceann san a smachtú. Tríd go dtí Tadhg McCarthy. Deis ansan, uillinn géar go maith, amuigh ar an dtaobh líne, an ceann seo scaoilte isteach ag McCarthy ach ar an dtaobh mícheart arís, 3 cinn anois ar fóraoil ag Corcaigh. Leath slí beagnach tríd an chéad leath, tá an poc amach sin glan imithe ar strae, seo chugainn anois Callum Coffey ós na Piarsaigh. Coffey fós ag dul, cabhair ag teastáil, scúpáilte ar chuma éigint, bhuel tá an ceann seo tar éis an cuaille a bhualadh, ó ag an deireadh curtha thar an líne deiridh ansan ag Marcus Fitzpatrick, bhí sé fé bhrú agus ag an deireadh tá an buille 5 mhéadar 60 géillte ansan ag an gClár. Líne lánchúil an Chláir b'fhéidir beagáinín neirbhíseach, cuid den pháirc saor orthu nuair a théann seilbh isteach ansan mar sin ach ag an deireadh iarracht Coffey tháinig sé den chuaille, thuirling Agus ag an deireadh, b'éigean do Fitzpatrick camán a chur leis an sliotar agus dá thoradh sin an buille 5 mhéadar go 60 le teacht do Chorcaigh. Anois Sam Ring, tá cúilín amháin ó bhuille saor aimsithe aige. Ceann caillte ó bhuille saor, tá an ceann seo níos fusa ná an buille saor deireanach a bhí aige. Cúpla ionadaí ag taobhú chomh maith do Chorcaigh, bhuel tá cúigear nó seisear ag taobhú, ní minic a bhíonn sé sin ceadaithe. Ach tá siad sa mbaile, b'fhéidir gur féidir Duine nó beirt sa mbreis a chur ag taobhú nuair atá an buntáiste baile scaoilte isteach ansan ag Ring ach tá sé sin lag go maith ag an deireadh ar fóraoil. 4 cinn anois ar strae ag Corcaigh. Anois Clippard geall leis ar an dtaobh thall. Thar líne agus sé sin go mbeidh buille sleasa eile le teacht ansan. 16 nóiméad caite anso, poc sleasa eile le teacht. Clár ag iarraidh é sin a smachtú ach ní éiríonn leo. Corcaigh ag teacht aon uair amháin eile. Curtha tríd anso go cliste ó Liam O'Regan. Smachtaithe go hálainn ag Ring arís. Casann sé fé bhrú agus anois tá an cúilín aige. Ard-iarracht ansan ag Sam Ring. Tarna cúilín aige siúd ó bhuille saor. Clár anois sa tóir ar scór dá gcuid. Chuir sé dtí an áit chontúirteach. An bhfuil tarraingt istigh ansan? Bhuel, ag an deireadh, déanta go maith ansan ag Ben Talty é sin a smachtú. Tá tacaíocht ag teastáil. Níl aon tacaíocht ag teacht agus ag an deireadh, tá sé sin ar fóraoil 3 cheann ar strae anois ag an gClár. Agus, bhuel, beidh díomá orthu, b'fhéidir nach raibh buille saor bronnta ansan. Imeartha tríd go snasta. Tá na pasanna iontach ansan ag Corcaigh ach arís an ceann seo laistigh den chuaille. Chonaic Murphy arís an tarna cúilín aige siúd. Corcaigh anois ag socrú isteach sa chluiche diaidh ar ndiaidh anseo. Seo chugainn an Clár. Láimhseáil gan a bheith iontach ansan. Deireadh an buille saor le teacht ag na cuairteoirí. Ceann le bheith tógtha arís ag Ben Talty. Réiteoir ag dul isteach ansan díreach chun labhairt le duine éigint. Ceann seo treoraithe isteach ag an deireadh agus, bhuel, tá sé sin thar an trasnán ansan ag Talty, déanta go maith ansan. Bhí sé fé bhrú agus ceann eile ag an gClár ag anois ag 4 cúilín. Gar don líne smachtaithe go hálainn ansan agus, bhuel, Seán Conlon ag déanamh go maith ón tús. Ceann contúirteach ag tuirlingt istigh. Ó, siúráilte tá tarraingt istigh ansan. Bhuel, caithfidh go bhfuil súile gan a bheith iontach ag duine éicint ansan mar chonaic mise tarraingt ón áit ina bhfuilimse. Corcaigh ar aon chuma ag teacht. Sea, tá clár na scór athraithe arís dtí 6 in aghaidh 4. Bhí ceann sa mbreis acu do Chorcaigh ach tá sé sin curtha ina cheart ansan agus deis ag na Corcaígh teacht. An ceann seo curtha tríd ansan ag Bobby Power anois. 7 in aghaidh 4 atá i gceist agus, bhuel, tháinig sé sin éasca go maith ansan ag Bobby Power. An tarna cúilín aige siúd agus 3 cúilín arís idir na foirne. 20 nóiméad beagnach caite. Clúdach maith thar n-ais ansan ag Dave Nolan. Glanta go snasta ag Eoin Considine, sin é an captaen, an fear le taithí ón mbliain seo caite. Isteach ansan ach éasca go maith ag an deireadh ag Colm Daly dul thar n-ais agus é sin a smachtú agus an leathchúlaí láir, an captaen, ag glanadh, ach glanadh gan a bheith iontach, b'fhéidir go n-oibreodh amach ag an deireadh anso do Cian Mullins ar Dhroichead Abhann Ó gCearna. Tríd ansan, bhuel tá tarraingt an dá shlí istigh, an ceart ansan ag an réiteoir agus, bhuel, b'fhéidir nach chuaigh an ceann eile i bhfabhar an Chláir, tá an ceann san ag dul ina gcoinne agus ag an deireadh beidh an buille saor amach le teacht ag Corcaigh. Sin cúl báire ó Eochaill, Marley Walsh, atá tar éis teacht amach chun an ceann san a thógaint. Sin dá thaobh cóngarach go maith go dtí seo. Briseadh ag Corcaigh. Seans ar scór an ceann san tiomáinte tríd ag Callum Coffey. An tarna cúilín ag an bhfear ós na Piarsaigh. Agus an is mó idir na foirne anois, 4 chúilín eatarthu. Dúbailt scóranna. Clibirt arís agus an Clár ag déanamh go maith é sin a smachtú. B'fhéidir go bhfuil deis ar scór fé bhrú ansan ach ag an deireadh ar dheis agus ar fóraoil ansan ar Ben Talty. Isaac, ready to drop, ready to drop, talk to Gearóid! Poc amach arís le teacht ag Walsh. Dá thaobh na paistí in uachtar agus Clár ag teacht tríd ansan. Ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais. Bhí Robbie Power ach fada rófhada agus i bhfabhar Chorcaí arís. Bainisteoir Chorcaigh i mbliana Donal Mulcahy arís agus Ger O'Connell atá i gceannas ar an gClár. Bhí sé siúd ann anuraidh agus thóg sé dtí Craobh na hÉireann iad. Go leor athrú ar an bpainéal go deimhin i mbliana agus an buille saor le teacht ag Corcaigh ráite ag an maor. Dul isteach cúpla céim agus dul siar cúpla céim ach sé Eoin Considine an captaen a thógfaidh. 4 chúilín idir na foirne. Níl oiread agus puth gaoithe anseo i bPáirc Uí Rinn agus scaoilte isteach ansan ag an gcaptaen ós na Sáirséalaigh. An ceann seo le tuirlingt san áit chontúirteach istigh in airde a ghabh Seán Conlon. Níor smachtaigh sé an sliotar agus contúirt fós ann don Chlár. Ag iarraidh é a dh'fháilt tá Colm Daly fé bhrú. Corcaigh ag iarraidh é a dh'fháilt thar n-ais. Ba bhreá leo cúl trasna a théann sé. B'fhéidir go bhfuil deis ag Sam Ring an pas tugtha Laistigh deis ansan fan na talún agus ag an deireadh curtha amach ag Colm Daly. Bhí seans ag Liam O'Regan ach ag an deireadh d'éirigh le Daly teacht isteach, captaen an Chláir, agus é sin curtha amach agus beidh buille 5 mhéadar go 60 le teacht ach arís an Clár beagáinín dainséarach istigh ó thaobh cosanta. Cúpla deis ar chúl imithe ar strae ag Corcaigh ach deis eile más ea leis an mbuille 5 mhéadar agus 60. Cluiche nach bhfuil iomlán ag a barr a maitheasa go dtí seo ach am fós le dul. 8 in aghaidh 4. Sliotar ag teastáil anseo. Dar ndóigh, Tiobraid Árann atá cáilithe cheana féin do chluiche ceannais na Mumhan agus sí an cheist cé a bheidh leo. Go leor rudaí a d'fhéadfadh titim amach idir cluichí na seachtaine seo chugainn agus an cluiche anocht agus dar ndóigh, fiú muna mbíonn foireann in cluiche ceannais na hÉireann, mar a chonaic foireann anuraidh, fós is féidir leat dul dtí cluiche ceannais na hÉireann. Muna bhfuil tú sa chraobh cúige. Scaoilte isteach ansan ag Sam Ring. 2 cheann faighte go dtí seo. Tá sé sin ar clé agus 5 ceann de sheansanna anois caillte ag Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí. Poc amach le teacht anois ag Patrick Murphy. Díreach síos tríd an lár. Fear sin sár buille amach aige siúd. Ag gabháil thar go haigne agus tá beirt Chorcaíoch ábalta sin a smachtú. Fágtha ag an deireadh fé Eoin Considine atá ag imirt go maith dóibh anso tráthnóna. Considine ag teacht, níl aon tacaíocht aige áfach. Ar an líne agus, bhuel. Cruthaithe gan iontach ansan ag Corcaigh. Ag an deireadh, an imreoir brúite thar an líne, beidh an buille taobh líne le teacht ag Corcaigh ach ag teacht beagáinín teasaí thíos ansan. Go leor ag brath ar na cluichí áirithe so, dar ndóigh seo an chéad cluiche baile ag Corcaigh, bhíodar as baile i nDún Garbhán don chéad cluiche agus ansan i Staid Semple coicíos ó shoin. Buille saor ag an deireadh, scaoilte isteach ansan ag Eoin Considine. Clár ag teacht amach arís. Tá cluiche mór ag na sinsir Dé Domhnaigh agus Luimneach ag dul dtí Páirc Uí Chíosóg in Inis. Beidh an dá thaobh chomh maith le chéile i gcluiche leathcheannais fé 20 na Mumhan Dé Céadaoin seo chugainn. Anseo i gCorcaigh, ardchluiche eatarthu an tseachtain seo caite. Maise, go leor aicsean fé aois ag na contaetha ar fad. An-chosaint istigh ansan ag Corcaigh ag teacht amach arís le seilbh. Finn Cahill ag déanamh go maith. Glanta ag an deireadh dtí Eoin Considine. An-chuid den tseilbh aige siúd anseo tráthnóna. Cinntiú ansan an chlisteacht leithead na páirce a úsáid agus ag iarraidh dul isteach dtí Sam Ring. Smachtaithe go deas aige siúd. Tá an lámh in airde istigh ag Liam O'Regan ag lorg an tsliotar ach ag an deireadh arís feicthe ag an réiteoir agus ciallaíonn sé sin go mbeidh buille saor ag an bhfear céanna Sam Ring agus fear Charraig Thuathail cheana féin tar éis an sliotar a chur síos ansan. Anois deis ar an líne 5 mhéadar agus 40. 4 nóiméad go leith den am atá fágtha anseo i bPáirc Uí Rinn. Iarracht ag teacht ó Sam Ring ach tá sé sin faraor ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil. Sé cheann anois atá caillte ag Corcaigh. Mar a deirimse, cluiche nach bhfuil iontach go dtí seo agus tá b'fhéidir beagáinín neirbhíseach fós ach Tá na cosantóirí in uachtar ar aon chuma. Ní cluiche d'ard scórála atá feicthe go dtí seo. Buille amach tógtha ansan ag Murphy. Arís, ceann fada díreach síos tríd an lár. Deacrachtaí ansan ag an gClár é a smachtú. Clúdach maith ansan ag Stephen McHugh do Chorcaigh. Fear Bhaile Nua Seandroma. Tríd ansan ag an deireadh dtí Bobby Power. 2 chúilín maith aimsithe aige siúd go dtí seo. Arís, na ceann sin ag trasnú go héifeachtach ag Corcaigh ach léite go maith ag an deireadh ansan ag an gClár agus deis é a ghlanadh chomh fada le Isaac Hassan. Anois, obair le déanamh é seo a choimeád laistigh, ach ag an deireadh tá James O'Donnell lán ábalta chuige sin. Fear Áth Leathain, cúilín níos túisce aige mar chomhluadar Dave Nolan. Ag gearradh tríd ansan tá James O'Donnell i gcónaí, b'fhéidir go bhfuil deis anso James O'Donnell ag dul tríd agus tá an cúl ag O'Donnell! Sár-chúl ansan! Bhí obair go leor le déanamh, smachtaigh sé an sliotar, tháinig sé isteach, bhí go leor le déanamh, d'fhág sé cosantóirí ina dhiaidh agus sin scór cinniúnach ag James O'Donnell, cúl agus cúilín anois ag fear Áth Leathain. Agus níl eatarthu i bpreab na súl ach an bhearna is lú anseo. Anois Corcaigh ag lorg freagra tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Seo chugainn McHugh arís. Trasna chomh fada le Tadhg McCarthy. McCarthy anois, spás agus aga aige. Scaoileann sé fé agus, bhuel, freagra maith níl. 7 gceann anois ar fóraoil ag Corcaigh. Agus, bhuel, spreagfaidh an cúl sin na cuairteoirí go cinnte. Ard-obair déanta ag James O'Donnell. Contúirteach go cinnte nuair a bhíonn seilbh aige. Cúilín eatarthu anso. Diúracán scaoilte amach ag Murphy. Clár agus tógfaidh siad croí ón gcúl sin. Ar ais chomh fada le Podge Murphy. Ó Cora Finne, rud b'fhéidir níos mó ó thaobh na peile de. Tá calaois feicthe istigh ansan agus an fear atá ciontach ná Jack Batterbury. Idir an bheirt acu, idir iad féin, idir é féin agus Ben Talty atá an stracadh agus an tarraingt ó thús na himeartha agus an réiteoir anois, fear Thiobraid Árann, Cian Ryan ag dul isteach chun cúpla focal a bheith aige leis na maoir agus b'fhéidir, bhfuil fhios agat, go ndéanfadh cárta buí an duine an rud seo a réiteach mar tá siad ag tarraingt agus ag stracadh as a chéile ón tús agus mar a deirimse, an. Comhartha tugtha go mbeidh buille saor le teacht ag an gClár agus ag Talty ach an maor ansan ag labhairt le an réiteoir ag labhairt ansan leis na maoir agus seans go bhfeicfimís cárta le teacht. Níl aon chárta feicthe go dtí seo, go deimhin, ach tá an chaint agus an chogarnaíl déanta ansan leis na maoir agus is cosúil go bhfuil sé chun imreoir a ghlaoch trasna, sin é Jack Batterbury. Ó Chaisleán Bhaile an Róistigh agus tá an cárta buí taispeánta dó siúd, más ea, eisean imithe isteach in leabhar an réiteora agus foláireamh tugtha anois dó. Agus buille saor, más ea, le teacht ag an gClár. Sin fear a thógfaidh ná Ben Talty. Tá 2 chúilín cheana féin aimsithe aige siúd. Ceann seo éasca go maith agus deis na foirne a chothromú go deimhin don gcéad uair anseo tráthnóna. Smachtaithe, curtha thar an trasnán go héasca ag Ben Talty. Agus na foirne cothrom anois. Sin 1-1 as a chéile ansan ag an gClár. ais ag Corcaigh déanta go maith ag an gcaptaen Eoin Considine. Pas isteach sa lár ansan agus Seán Riordan. Corcaigh b'fhéidir anois sa tóir ar scór dá gcuid féin sula mbeidh an fheadóg leath-ama séidte anso. Smachtaithe go deas. Bhfuil calaois? Níl. Tá go deimhin a deir an réiteoir agus an ceart láithreach ansan ag an réiteoir díreach in aice leis an imirt. Tarraingthe siar ansan a bhí Callum Coffey agus tabharfaidh sé sin deis éasca do Sam Ring Corcaigh a chur chun tosaigh arís anso. Leathnóiméad atá fágtha. Níl aon chomhartha imithe in airde go fóill ó thaobh am cúitimh gortaithe dhe. Anso scaoilte isteach ag Sam Ring. Tríú cúilín aige siúd. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil buntáiste d'aon chúilín amháin anois ag Corcaigh arís anso. Am breise sa chéad leath ar a laghad nóiméad amháin. Nóiméad amháin. Más ea, díreach fógra anseo go mbeidh nóiméad amháin d'am cúitimh gortaithe le cur leis an 30 anseo. Tá sé sin gar don líne, tá fear Chorcaí sínte thar an líne agus an réiteoir Cian Ryan ag dul isteach arís ansan agus seans go lorgódh sé féin an sliotar ansan. Fé mar atá déanta, caithfidh sé isteach idir bheirt. Táimid díreach imithe isteach ins an nóiméad sin, más ea. Deis amháin eile, b'fhéidir, ag an dá thaobh teacht ar an scóráil más féidir leo an ceann san a bhogadh go mear. Go leor imreoirí istigh ansan, Corcaíoch, sea Cathal Barry agus fear an Chláir, James O'Donnell, fear a d'aimsigh an cúl ach ag an deireadh, clúdach ansan ag Nathan Coffey. Cúpla, dar ndóigh, le Callum istigh ins an líne lán tosaigh ag Corcaigh. Agus na Piarsaigh anois, fad na talún ag iarraidh é sin a bhogadh bhí Stephen McHugh, ní éiríonn leis ach b'fhéidir go mbeidh an tarna deis ag Bobby Power. Dhá chúilín sa chéad leath aige. Corcaigh fé bhrú, tarraingt thar n-ais trasna agus ag an deireadh beidh deis eile ag Sam Ring. Agus deir gurb é seo aicsean deiridh an chéad leath ansan. Ring sodar amach an ceann san a thógaint. Níl dabht ná deicheanas nó deifir rómhór air an ceann san a thógaint. Nó b'fhéidir nach dtógfaidh sé. Ní hea, tá sé chun an ceann san a fhágaint fé Bobby Power. Bhfuil cúpla ceann ar strae air, sea, b'fhéidir gurb in an chúis leis an sean seo. Táimid nóiméad agus 10 os cionn an 30, más ea. Seo aicsean deiridh an chéad leatha, ba dhóigh liom anseo i bPáirc Uí Rinn. Scaoilte isteach ansan ag Bobby Power, dhá chúilín ón imirt anois, ceann ó bhuille saor. Déanta go maith aige siúd, fear Bhaile an Chollaigh, agus bearna anois de dhá chúilín. idir na foirne anseo agus leis sin an fheadóg leath-ama séidte anseo i bPáirc Uí Rinn. An dá chúilín deireanach aimsithe ansan ag Corcaigh ach roimhe sin cúl agus cúilín as a chéile ag an gClár. James O'Donnell leis an gcúl dóibh a Chiallaín. Ag an mbriseadh anseo i bPáirc Uí Rinn siad an fhoireann áitiúil, Corcaigh, atá in uachtar ach níl eatarthu ach an bhearna ag an dá phointe ag an staid áirithe seo. 10 gcúilín ag Corcaigh, 1, 5 ag an gClár. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Fé dheithneas dtí an taobh seo na páirce. Smacht go deas ansan ag Callum Coffey. Ós na Piarsaigh ag lorg an chéad scór anso tráthnóna agus tá sé aige thar n-ais ó ghortú. Murphy mar chomhluadar ansan tá Marcus Fitzpatrick. Scaoilte isteach ag Murphy. Uillinn ghéar go maith ach ag an deireadh tá sé sin thar an trasnán. Más ea. Corcaigh ag iarraidh é sin a stopadh. Ní éireoidh leo. Deis ón dtaobhlíne ag an gClár agus tá sé sin treoraithe go snasta. Oibrithe tríd go snasta. Tá na pasanna iontach ansan ag Corcaigh ach arís an ceann seo laistigh den chuaille. Mar chomhluadar Dave Nolan. Gearradh tríd ansan tá James O'Donnell i gcónaí. B'fhéidir go bhfuil deis anso. James O'Donnell ag dul tríd agus tá an cúl ag O'Donnell. Sár-chúl ansan. Bhí obair. Ar strae ag Corcaigh sa chéad leath agus bhí cúpla deis glórmhar ar chúl. Caithfidh mé moladh a thabhairt do Patrick Murphy istigh sa chúl don Chlár. Dhein sé cúpla sábháil iontach agus murach é sin d'fhéadfadh farasbarr i bhfad níos mó a bheith ag Corcaigh anseo ná mar atá ag an mbriseadh. Níl eatarthu an dá chúilín, tá na tuilshoilse lasta anseo i bPáirc Uí Rinn agus táimid ag súil le haicsean arís ins an tarna leath. Ní fheicimse aon athrú go dtí seo ach leanaimis ag cuardach an réiteoir fear Thiobraid Árann, sin é Cian Ryan. Beagnach réidh chun an sliotar a chaitheamh isteach, ag déanamh cinnte go bhfuil gach duine ins na háiteacha gur chóir dóibh a bheith. Tá sé sásta agus an sliotar caite isteach don tarna leath. Corcaigh ag lorg bua anseo sa mbaile, seo an chéad cluiche baile idir i mBóthar na nGarbhán agus i Staid Semple in Urdness ag an deireadh. Obair bhaile le déanamh ansan ag Bobby Power é sin a smachtú. Oibrithe ar aghaidh anseo go dtí Seán Riordan agus laistigh de cúpla soicind tá cuntas Chorcaí oscailte ins an tarna leath ag fear Chill Ard anseo, obair mhaith déanta agus críochnaithe go snasta ag Seán Riordan. Clár sa tóir ar scór dá gcuid ag tús an dara leath anseo. Corcaigh ag teacht ag babhta amháin eile. Oibrithe tríd. Go leor oibre déanta le coicís anuas ón gcluiche déanach agus dar ndóigh na himreoirí breise a tháinig isteach thar n-ais Eoin Considine agus Callum Coffey ag neartú na foirne go cinnte. Ceann seo oibrithe thar n-ais le Callum Coffey agus deireadh an Clár ag iarraidh é a smachtú agus a dhul thar n-ais. Déanta go maith ag Oran Perrell ón Bhrisín agus deireadh buntáiste tugtha. Fágtha ina dhiaidh ansan ag an deireadh. Cian Mullins agus Corcaigh ag brú. Climirt imreoirí anois. B'fhéidir go lorgóidh an réiteoir an sliotar ag an deireadh. Ligeann sé don imirt teacht ar aghaidh. Cian Mullins arís agus Clár le seilbh. Curtha isteach anseo ó Oran Duignan. Tá go leor geansaithe dearg istigh ann. Arís deir an réiteoir ach deacracht ag an gClár é sin a smachtú agus ag an deireadh Corcaigh ábalta é sin a ghlanadh agus teacht ar an ionsaí díreach thíos fúinn arís. Aird a théann siad roinnt imreoirí an-ghar dá chéile ansan ach ag an deireadh Liam O'Regan thar n-ais agus ag iarraidh é sin a smachtú. Corcaigh ar an ionsaí mar chomhluadar Marcus Fitzpatrick. O'Regan ó uillinn an-ghéar amuigh ar an dtaobhlíne ag triall ar an gcúl-líne ach tá sé sin ar dheis agus ar fóraoil 8 gceann de sheansanna. Tá sé míchruinneas go leor ag Corcaigh anseo tráthnóna. Agus an cúl báire arís le teacht ó Patrick Murphy. Níl oiread agus leoithne na gaoithe anseo i bPáirc Uí Rinn tráthnóna álainn ar an gcéad lá de Bhealtaine. Seo chugainn anois Murphy ón Tulach arís. Ard-bhuille aige siúd. Ó, smachtaithe go hálainn ar fad ansan ag Corcaigh agus an captaen Eoin Considine. Pas seo b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach ag an deireadh i dtreo Callum Coffey. Cian Maxted ag iarraidh é a dhul don Chlár. Coffey ag troid thar n-ais do Chorcaigh. Cabhair ag teacht ag an deireadh ansan ó Seán Conlon. Agus Corcaigh le díograis ábalta é sin a smachtú. Ag teacht tríd ansan. Bhí Power an pas tugtha tríd. Bhfuil deis anso ag Corcaigh ar chúl. Tá siad fós ag dul, fós ag dul, fós ag dul agus an cúl ag Tadhg McCarthy. Cúl maith ansan ag Corcaigh. Níl muintir an Chláir sásta ach brú maith ansan le teacht ó Chorcaigh agus cúl cinniúnach ag tús an dara leath agus sin scór thar a bheith cinniúnach anois. An bhearna sínte amach dtí sé chúilín agus, bhuel, fear Chnocán na bPiollaí ag aimsiú an cúl dóibh ach arís ceist ansan fén chosaint, tháinig sé tríd. Deir gur thug sé céimeanna sa bhreis, ní dóigh liom é. Agus más ea, scór cinniúnach ag tús an dara leath agus Corcaigh anois sé chúilín chun na maitheasa. Déanta go maith ansan ag Tadhg McCarthy. Anois, tríd níl duine ná deoraí ó chontae an Chláir ann. Corcaigh arís. Deis ag an bhfear lár páirce sin é Stephen McHugh. Arís galar míchruinnis ansan ar naoi gceann d'iarrachtaí ar fóraoil ag Corcaigh. Bainisteoir an Chláir sin é Ger O'Connell trasna ansan. Sé i gceannas ar an bhfoireann camógaíochta sa chontae ar feadh 3 bliana chomh maith. Agus fear nua istigh ag Corcaigh i mbliana, fear Bhaile Nua Seandroim Donal Mulcahy. Sé i gceannas ar an bhfoireann fé 15 agus fé 16 le blianta beaga anuas agus anois I mbliana an deis teacht i gceannas ar an bhfoireann mionúir taobh le taobh na páirce thall ansan tá an sliotar dulta thar an líne. Maor á rá go mbeidh poc sleasa ag an gClár agus rud éigin ag teastáil. Níl aon scór ón mbriseadh acu, tá cúl agus cúilín géillte in imeacht 4 nóiméad agus farasbarr anois ag sé chúilín ag an bhfoireann áitiúil anso. Ceann gairid isteach chomh fada le Nicky Belenko. Cúl sa chluiche deireanach i gcoinne Phort Láirge. Siar a théann dtí Isaac Hassett. Ag casadh nuair a bhuail sé an ceann san. Hassett le scór iontach ar fad don Chlár. Theastaigh sé sin uathu. Díreach chun iad a shocrú. Tar éis an cúl agus cúilín a chéile, ardscór ansan ag an bhfear lár páirce. Clár ag teacht arís. Corcaigh díreach ábalta camán a chur isteach. B'fhéidir go mbeidh an t-ádh leis an gClár é sin a dhul thar n-ais. Tá triúr ag faire. Ag deireadh, tá leo é sin a smachtú agus deis teacht amach ag Marcus Fitzpatrick. 5 chúilín idir na foirne anseo. Clár sa tóir ar an gcéad scór eile, más féidir, ach cosaint go maith ansan thar n-ais ag Corcaigh. Jack Batterbury. Teacht amach. Clár fós na sáile air. Moladh thart an clár leis an gceann áirithe seo. Agus sonc faighte ansan ag Donnacha McKenna. Anois ag imirt peile, cluiche peile, bheadh sé ábalta ceann mear a thógaint. Níl ceann san iomáint. Ach ag an deireadh, is dócha go nglaofaidh siad Talty amach na ceann san a thógaint. Tá 3 chúilín aimsithe go dtí seo, iad ar fad ag teacht ós na buillí saora ins an chéad leath. Agus, bhuel, tá an ceann seo díreach i lár páirce. Log an uisce ag dul isteach anseo dtí Seán Conlon. Tráthnóna nach bhfuil an-mheirg go fóill, dar ndóigh, táimid ag tús an tsamhraidh, nó bhfuilimid ag an samhradh go hoifigiúil? Sin ceist i gcónaí agus, bhuel, táimid ag tús na Bealtaine, bí cinnte, Lá Bealtaine anseo agus tráthnóna álainn ar fad cois Laoi. Ben Talty. Bhí sé ag cleachtadh isteach sa chúl seo níos túisce roimh an gcluiche. Talty don Chlár aige sin tarraingthe ar dheis faraor aige agus ar fóraoil. 5 theanga anois ar strae ag an gClár. Poc amach le teacht le fear na hEochaille, sin é Marley Walsh. Taobh thall roghnaithe ansan ag lorg é chur isteach i lámha Liam O'Regan. Déanta go maith ansan ag Podge Murphy teacht amach chun cinn ar an gCorcaíoch agus deis anois ag James O'Donnell, an fear a d'aimsigh an cúl sa chéad leath. Deacrachtaí an sliotar a dh'fháilt agus ag an deireadh Corcaigh go compordach ansan tré Dave Nolan ábalta sin a ghlanadh. Ag lorg arís Liam O'Regan. Rás ansan don Chlár Colm Daly an captaen. Cliste thar n-ais dtí'n lánchúlaí. Fé bhrú ansan atá Cian Maxted ach ábalta dul thar n-ais dtí'n cúl báire agus Patrick Murphy. Ceann gairid arís, fé bhrú atá siad chun an ceann san a ghlanadh. Ní mór a bheith aireach ansan. An ceann san imithe ar strae. Brú anois ar an gClár. Corcaigh ag teacht. B'fhéidir go bhfuil baol ann do chúl eile. Tá Corcaigh fós ag teacht na teannta dearga. Bhfuil calaois? Níl an buntáiste á tabhairt ar aon chuma ag an réiteoir. Ní gá é a ghlaoch thar n-ais. An ceann san gafa thar an trasnán ag Corcaigh agus arís tá siad thar a bheith contúirteach ar an ionsaí istigh ansan. Thar a bheith láidir chomh maith, thar a bheith fisiciúil agus, bhuel, ceann eile aimsithe ansan agus Callum Coffey leis an tríú cúilín aige siúd agus ciallaíonn sé sin go bhfuil sé chúilín eatarthu arís anseo. Amach le teacht arís. Patrick Murphy arís. Déanta ansan ag Stephen McHugh. Ar sé sin fé thrí. Méid atá ráite ansan ag an réiteoir, Cian Ryan. Seans go dtiocfaidh an cúl báire aníos chun an ceann san a thógaint. Patrick Murphy tá an-bhuille ag an bhfear chéanna. Ach an rud leis seo, an rud deireanach a theastaíonn uaidh ná é a chur ar strae. Ach mar a deirimse, níl aon bhuntáiste gaoithe in aon chor do cheachtar de na foirne anseo i bPáirc Uí Rinn. Cúpla céim sa mbreis goidte ansan aige. Tost i bPáirc Uí Rinn. Scaoilte isteach ag Patrick Murphy. Ceann san ag taisteal agus tá sé aige! B'fhiú é a thabhairt aníos chun an ceann san a thógaint. 5 chúilín arís idir na foirne anseo. 1-12 le 1-7. Buille iontach arís ag an mbeirt, go deimhin tá siad sa chúl anseo tráthnóna. Clár ag iarraidh teacht agus Isaac Hassett ag bogadh go maith dóibh ansan. Curtha isteach ag James O'Donnell. Go leor seilbhe aige siúd anseo tráthnóna. Smacht go hálainn ansan ag Nicky Bilenko. Beag seilbhe atá faighte aige go dtí seo. Bhuel, beidh an tarna deis ansan. Nó b'fhéidir go mbeidh an tríú deis ag teastáil ag an gClár é sin a dh'ardú. Féach go maith anseo. Cúl go maith. Easpa fearainn b'fhéidir le seachadadh mar sin anuas. Déanta go maith ansan ag Corcaigh. Glanadh amach. Níos fúinne. Tá sé thar an líne ansan. Cormac Murphy an cinneadh ceart ag an maor. Poc sleasa ag teacht don Chlár. Bhí Nicky Bilenko ag cuimhneamh ar é a thógaint. Fágadh sé ag deireadh fé Isaac Hassett. Fuinneamh níos mó b'fhéidir le feiscint ins an Clár le cúpla nóiméad anuas. An Clár na scór, tá siad fós 5 cúilín chun deiridh ar Chorcaigh ansan. Ní iontach an buille é sin. Corcaigh ansan tré Dave Nolan. Trasna agus deis ag Eoin Considine an captaen. Ról inspioráideach imeartha aige siúd anso do Chorcaigh tráthnóna. deas. Cabhair ag teastáil. Thit sé nuair a bhuail sé an ceann san ach is cuma, b'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Tadhg McCarthy. Fuair sé cúl níos luaithe ach tá sé sin arís ar fóraoil. 10 againn anois ar strae ag Corcaigh. D'fhéadfaidís a bheith as an tslí ar fad i ndáiríre. Tadhg Murphy replaces number 8, Sean Riordan. Sean Riordan ag fágaint na páirce ansan agus más ea, athrú déanta ag Corcaigh. 10 nóiméad díreach caite ins an tarna leath. Cosa úra ana-thábhachtach. Glaoite isteach ansan d'uimhir 19, sin é Conor Stack ón gCarraig Dhubh, de mhórchlubanna iománaíochta Chorcaí. Patrick Murphy arís. 5 Craobh na Mumhan, sin eile atá buaite ag an gClár. 2023 an ceann deireanach ag Corcaigh tá 5 ceann agus 30 ach siad na Tiobradaigh atá ag a barr ar fad le 2 cheann agus 40 agus ansan ag Corcaigh mar a deirimse 5 ceann agus 30. Agus 9 gceann ag Luimneach, 5 ceann ag Port Láirge, tá sé i ndáiríre idir Chorcaigh agus Tiobraid Árann, an chraobh seo go stairiúil. Ach tá sé sin ag athrú le blianta beaga anuas. Corcaigh ansan, go cliste dtí Callum Coffey. 3 chúilín aimsithe ag Coffey go dtí seo, uillinn ghéar agus tá sé aige! An ceathrú cúilín ag Coffey. Obair le déanamh chun an ceann san a threorú laistigh dos na cuaillí agus an bhearna thar n-ais dtí sé chúilín arís anso. Ard scór ansan ag Callum Coffey. Sárghabháil arís ansan. Tá Corcaigh láidir ins an aer sa líne leathchúil sin. Bhuel, spéisiúil, imithe tríd arís ansan. Ring ag iarraidh é a smachtú, ní éiríonn leis agus tá an clúdach go maith ansan ag Seán Conlon. Sin imithe thar an líne, beidh an poc taobh líne le teacht ag Corcaigh. Fear atá díreach tagtha isteach, Conor Stack, an ceann san a thógaint. Ceann iontach agus ag an deireadh isteach dtí lámha Cian Mullins. Stractha as a chéile ansan ach tá an sliotar dulta tríd anso dtí James O'Donnell. O'Donnell, féachann sé in airde. Bheadh sé seo iontach dá raibh sé thar an trasnán. Tá sé ag taisteal agus tá sé aige! Scór iontach ansan ag James O'Donnell. 1-2 anois aige siúd. Agus fós an Clár ins an imirt ansan. 5 chúilín arís eatarthu. Cluiche feabhsaithe go cinnte ins an tarna leath. Luas níos mó ón dá thaobh. Fuinneamh níos mó le braistint chomh maith. Lámh in airde agus buntáiste á tabhairt ansan do Colm Daly ón gClár. Bhuel, casann sé agus an ceann seo treoraithe isteach. Níl an bhuntáiste, níl aon bhuntáiste ann fós agus, bhuel, is dóigh go bhfuil an réiteoir chun é a ghlaoch thar an, níl, go deimhin, ach athruithe anois arís agus an Clár a bheidh. Fionn Daffy replaces number 11 Gearóid Madden and number 19 Dara Cleary replaces number 8 Eoin Duignan. Más ea, Eoin Duignan ag fágáil na páirce agus Gearóid Madden agus Dara Cleary ó Eidhneach Cill na Móna ag teacht isteach. Agus cé an tarna duine atá tagtha isteach uimhir 23, sin é Fionn Daffy, fear eile ó Eidhneach Cill na Móna. Más ea, beirt ón gclub céanna glaoite chun páirce. Cosa úra. An t-am go maith. 13 nóiméad caite sa tarna leath anseo. Corcaigh arís beagáinín níos fearr ón tús i ndáiríre anseo tráthnóna. Go cliste amach dtí an taobh thall. An rath anois agus deis ag oscailt do Chorcaigh. Tadhg McCarthy tríd anso contúirteach agus tá an ceann seo ag an deireadh ó Liam O'Regan ar clé agus ar fóraoil. Seans iontach ansan. An ceann seo díreach ar clé. 5 cúilín an farasbarr anso. Beidh an sliotar ag dul thar n-ais don cúl báire agus an poc amach le teacht arís. Ionadaí le taobhú le teacht isteach ar fhoireann Chorcaí chomh maith. Tá na tuilsoilse lasta ach tráthnóna álainn ar fad anseo i gCorcaigh. Tuigeann Corcaigh má bhuann siad anocht agus má bhuann siad nuair a thiocfaidh Luimneach an tseachtain seo chugainn, is leor an sé phointe sin cinnte chun áit a fháil i gcluiche ceannais na Mumhan i gcoinne Thiobraid Árann. Ach má chailleann Corcaigh anocht agus, bhuel, beidh an-chuid ag brath ar na cluichí eile, d'fhéadfadh aon rud tarlú leis an dá chluiche atá ag dul ar aghaidh ansan an tseachtain seo chugainn agus beidh áiteanna 3 agus 4 chomh maith le deimhniú. Seo chugainn Callum Coffey, an ceann san imithe tríd! Ó bhí deis eile ansan ag Corcaigh ach tá sé sin arís ar fóraoil. Déanaim amach go raibh b'fhéidir 5 ceann ar a laghad ansan, seans ar chúl ag Corcaigh nach bhfuil tógtha go dtí seo agus athrú eile tagtha isteach ansan do Chorcaigh. Liam O'Regan ag fágáil na páirce, fear Chumann Barra Naofa agus arís cosa úra ón dá thaobh. Táimid beagnach leathshlí tríd an tarna leath anso. 5 chúilín idir na foirne, uimhir 23 do Chorcaigh, sin é Ryan Cagney ó Mhaigh Eile. Agus anois an chéad teagmháil aige siúd leis an sliotar, níl sé díreach istigh ar an bpáirc. Stephen McHugh anois. Ag lorg Sam Ring, smacht go hálainn ag Ring. Deis féachaint in airde, agus ag taisteal, ach ag an deireadh isteach dtí lámha Patrick Murphy. Agus deis é sin a ghlanadh amach chomh fada le Seán Conlon. Saghas log nó lagán tagtha ar an gcluiche le cúpla nóiméad anuas. An scór ceachtar dos na foirne anseo. Agus an ag Corcaigh. Agus gar don líne, preabadh ag deireadh ina bhfabhar. Arís ag iarraidh é smachtú ansan mar atá díreach tagtha isteach Ryan Cagney. Tá sé ar an líne agus an poc sleasa in áit eile teacht ag Corcaigh. Corcaigh arís. Tadhg McCarthy. An cúl níos luaithe. Á, sárphíosa scil ansan. Bhí obair go leor le déanamh. Uillinn géar go maith. Agus ag an deireadh, sin cúl agus cúilín anois. Sár-iarracht ag Tadhg McCarthy. Smachtaithe go hálainn ansan ag an gClár agus ag Cian Mullins. Agus an ceart ag an réiteoir, tarraingt agus stracadh á dhéanamh ansan. Ben Talty ag teacht chun an buille saor a thógaint fé dheithneas. Sé chúilín idir na foirne anso. Tosnú ag titim anso. Go dtí seo, tráthnóna álainn ar fad. I bPáirc Uí Rinn, ní mórán é, is go leanfaidh sé. Seo chugainn anois iarracht chontae an Chláir, scór ag teastáil. Talty. 3 cheann go dtí seo. Ceann san ag taisteal thar an spota dearg istigh. Déanta go maith ansan ag Talty. An-chruinn ós na buillí saora tráthnóna. Ag an deireadh, Clár ag teacht aon uair amháin eile. Lag-iarracht is ea é ceann árasán agus Cathal Barry ábalta Corcaigh a chur ar an ionsaí. Smachtaithe go deas, tá fear sa mbreis, sin an fear atá díreach tagtha istigh, sin é Ryan Cagney. Á, an modh díreach ag Corcaigh. Pasanna gairid cliste agus Cagney ins an áit ceart. Cúilín an Chláir díreach cealaithe láithreach bonn. Sé chúilín arís eatarthu. Arís ag neartú sa chuid sin den pháirc le cos curtha ar aghaidh ansan. Lag-iarracht ag an deireadh ag Donncha McKenna, b'fhéidir go n-oibreodh cúrsaí amach istigh dóibh. Smachtaithe go deas anois. B'fhéidir go bhfuil deis ag an Clár ag dul tríd ansan. James O'Donnell, ceann seo scaoilte, sábháilte ag an cúl báire Marley Walsh. Ach níl an chontúirt glanta go fóill. Seo chugainn an Clár arís. Bhuel, bhí de dhánaíocht ansan ag O'Donnell tabhairt fé chúl, an ceann seo oibrithe amach agus deis ar chúilín ag Donncha McKenna. Ó den chuaille! Mí-ádh fé dhó ansan ar an gClár agus deis ag Corcaigh an ceann san a ghlanadh. Tagtha aníos go hálainn ansan de chamán Bobby Power. Ceann contúirteach isteach dtí Ring. Deacrachtaí é a dh'fháilt ina lámh. Ach an fear lár páirce Stephen McHugh. Corcaigh anois leis an fear breise geall leis le Cagney. Sé cúilín nuair a tháinig sé isteach láithreach. Deis ar chúilín eile. Ó tá sé tabhairt fé chúl! Sábháil iontach istigh ansan ar Murphy ar an dtaobh eile. Má sea, an dá thaobh ag lorg na gcúl anso ach stoptha fé dhó ag an mbeirt istigh sa chúl. Corcaigh ag iarraidh é sin a dh'fháilt arís. Go fada le Bobby Power. Anois an cinneadh ciallmhar, cúilín a thógaint. Ceathrú cúilín anois ag fear Bhaile an Chollaigh. Sin an bhearna is mó go dtí seo tráthnóna oscailte idir na foirne. 7 gcúilín eatarthu. Corcaigh beagáinín níos fearr ar fud na páirce anseo. 11 nóiméad atá fágtha anseo. Clár ábalta sin a fháil tré Seán Conlon. Seo an cluiche deireanach go deimhin ag an gClár. Chéad dá cheann caillte, bhuadar an ceann deireanach i gcoinne Phort Láirge. Tá gá le bua anseo, más daoine b'fhéidir fanacht i gcomórtas uile-Éireann fiú. Tá sé sin ar fóraoil, sé cheann anois ar strae acu. Ionadaithe arís fé dhó ag teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Fágann na páirc ansan tá 13 agus 14, Donncha McKenna agus Nicky Belenko. Player substitutions, number 24, Matt Sheehan, for 14, Nicky Belanca, and number 22, Conor Coffey, Cleat replacing number isteach ansan 13, Conor Coffey, Donncha McManus. Murtagh agus uimhir 24 Max Sheehan ó Ruán. Tá sé athrú déanta ansan ag an gClár. Tá siad 7 gcúilín chun deiridh. 10 nóiméad go leith atá fágtha. Tá sé scór ag teastáil go dóite anois ón gClár. Dé deas ansan ag Isaac Hassett. Arís, clúdach go maith ansan ag Corcaigh. An imreoir ag an deireadh don Chlár, mar atá déanta. Deis ar scór an ceann seo scaoilte isteach ag Conor Coffey. Díreach istigh ar an bpáirc agus tá cúilín aimsithe laistigh de 20 soicind aige. Scór maith ag an gClár. Teastaíonn cúl i ndáiríre ón gClár chun iad a tharraingt i gceart thar n-ais sa chluiche seo. Sé chúilín eatarthu. Marley Walsh na hEochaille. Arís an fear céanna, Ryan Cagney, difríocht déanta nuair a tháinig sé isteach, an sliotar oibrithe tríd, Corcaigh sa tóir ar chúl eile d'imigh amach, bhuel, b'fhéidir go mbeidh siad sásta an cúilín a ghlacadh agus arís na daoine ciallmhara, na leaideanna seo óg go maith ach, bhuel, nuair is gá a bheith ciallmhar, tá siad. Tadhg McCarthy anois arís agus 1-2 aige siúd. Cnocán na bPiollaí go maith dóibh tráthnóna. Is rud a chinntiú nuair a dhéanann an Clár scór, tá Corcaigh láithreach bonn ábalta teacht aníos na páirce agus é a fhreagairt arís. Siar a théann Corcaigh. Tarna iarracht teastáil ag Constantine é a smachtú, tá sé aige. Anois an spás atá cruthaithe amuigh ansan. Deis ar scór an ceann san ag taisteal agus ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Bhuel, bhí fhios aige an soicind gur bhuail sé sin go raibh sé ag dul in airde thar an trasnán. Bhí an dorn curtha san aer agus ag an deireadh, scór den chéad scoth ag Corcaigh agus, bhuel, isteach mar ionadaí Conor Stack. An bheirt go deimhin a tháinig isteach anois mar ionadaithe ag Corcaigh, Stack agus Cagney, tar éis scóranna a aimsiú. Is obair tríd ag an gClár agus tá sé aige. Scór maith, más ea, an dá thaobh anois ábalta na scóranna a aimsiú agus arís an fear sin Ben Talty. Number 20, Tom Huggins replaces number 10, Tadhg McCarthy, and number 24, Dara Barry replaces number 14, Cormac Murphy. Athrú déanta anois go maith. Corcaigh, teacht isteach tá Darry Barry, Dara Barry ag caitheamh uimhir 24 agus Tom Huggins ós na Sáirséalaigh le 20 ar a dhroim agus ag fágáil na páirce Tadhg McCarthy agus Cormac Murphy bhfuil eatarthu. Tá cúl agus ceithre chúilín faighte acu ach arís cos úr ag an staid seo. Tá Corcaigh fós 7 gcúilín chun tosaigh ansan. Deis ar scór eile. Oibrithe tríd go snasta ansan. Agus arís an fear céanna, Sam Ring, an-éifeachtach ón tús. An Clár ag seasamh an fhóid ansan ach cur isteach air agus, bhuel, tá fear an Chláir sínte go maith, sin é Seán Conlon. Is an rud ag an stracadh ansan aige, beidh cóir leighis ag teastáil uaidh siúd. Player substitution number 18, Sean Daly replaces number 7, Sean Conlon. Athrú eile déanta ansan ag an gClár. Agus ag fágáil na páirce ansan tá Sean Conlon. Uimhir 18, Sean Daly ó Chill Bháile istigh. Buille saor a bhí tógtha ansan ag Bobby Power. Ana chluiche ar fad imeartha aige siúd tráthnóna. Géar go maith leis an gceann áirithe seo. Slacraíl fearthainne ansan i bPáirc Uí Rinn, b'fhéidir nach raibh tugtha níos luaithe. Agus ceobhrán níos mó ná aon rud eile. Ach gan oiread agus lobhadh na gaoithe anso. Seo chugainn iarracht Power. Ceann san ag dul isteach ag an deireadh. Laistigh den chuaille. Cúpla orlach sin eile. Tá sé faighte aige. Scór maith eile, an cúigiú cúilín anois ag Bobby Power. Ocht gcúilín anois atá idir na foirne. Sa gar do líne, Corcaigh amháin, beirt ón gClár. San thar n-ais ag an ionadaí ón Chlár. Obair tríd ansan ag Conor Coffey. Briseadh ag Corcaigh ag an deireadh. Caillte beidh an tarna seans é sin a ghlanadh. Pas na Garda amach chomh fada leis an gcaptaen Considine ag stiúrú cúrsaí. Bhí an bainisteoir á rá Dónal Mulcahy i rith na seachtaine go raibh sé ana-shásta go raibh Considine agus Callum Coffey thar n-ais mar go raibh an taithí sin acu ón mbliain seo caite agus, bhuel, é sin le feiscint ansan tráthnóna, ana-chluiche ag an mbeirt. Deis eile ansan ag Ryan Cagney lámh a chur in airde, ah, tá sé sin gafa ar clé. Dosaen ar fóraoil, bhuel, rud le hoibriú air don tseachtain seo chugainn agus Luimneach ag teacht. Báisteach sin ag treisiú anois anseo. 1-19 le 1-11. Luimneach ag teacht an tseachtain seo chugainn, sin an cluiche deireanach ag Corcaigh. Seo ceann deireanach ag an gClár anseo tráthnóna agus díreach ceann amháin buaite. Bhuel, bhraithfeadh sé ar na cluichí eile ach beag seans fiú, braitheann sé ar na cluichí an tseachtain seo chugainn. Bheidís i mbaol fiú gan an ceathrú áit a chaill. Beidh le feiscint. Buille sleasa acu ar an dtaobh thall. Ceann acu ar mholadh beirte. Clog á rá go bhfuil 5 nóiméad glan fágtha anseo i bPáirc Uí Rinn. Buille saor eile le teacht ag Corcaigh agus anois iad in áit mhaith an bua a ghnóthú anseo sa mbaile. Thugadar leo Craobh na Mumhan anuraidh agus taispeántas maith i gcoinne Phort Láirge ach ansan chailleadar an cluiche leathcheannais in aghaidh an Chláir agus ansan Port Láirge a bhuaigh ar an gClár i gcluiche ceannais na hÉireann. Anois Bobby Power arís dul go dtí an taobh thall chun an ceann san a thógaint. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd tráthnóna. Mar ar dtaobh líne. 13 méadar, b'fhéidir 2 méadar b'fhéidir taobh thiar de sin. Seo ceann thar a bheith deacair agus, bhuel, tá sé istigh leis é tráthnóna. An séú cúilín ag Bobby Power. Agus Corcaigh anois ag tarraingt leo. 9 gcúilín eatarthu, 1-20 i gcoinne 1-11. Ceann ag teacht. Teastáil go dóite murach go bhfaigheann siad cúl nó fiú dhá cheann go mear. Seans go mbeidh an rás craoibhe i mbliana rite. Arís cinnte an fear ag Corcaigh ar fheabhas an domhan. McHugh. Caillte áfach. Seo an deis b'fhéidir arís ag an gClár. Tríd ansan go dtí an ionadaí tháinig tríd sin é Dara Seery. Seans ag Seery, tá sé sin gafa faraor ar dheis agus an ceann ar fóraoil ag méadú anois don Chlár 7 gcinn ach tá cóir leighis ag teastáil ansan Eoin Considine. Níl sé ag féachaint go maith ansan agus an cos nó an glún is dóigh liom atá ag cur as dó thar n-ais ó gortú. Chaill sé an chéad dá chluiche. Níl sé ag féachaint go maith ansan faraor agus an-chluiche imeartha ar fad agus má tá aon smál nó locht ar chúrsaí do Chorcaigh má chailleann siad é siúd agus Cluichí fós le teacht nó tá sé tá sé thar a bheith míchompordach ansan ag féachaint air agus ní dóigh go bhfeicfidh sé aon aicsean eile anseo. Báisteach anois ag stealladh chomh maith le gach aon rud eile. Réiteoir ar Thiobraid Árann Cian Ryan istigh agus bhuel ag stealladh báistí atá sé anois. Bhí sé seo tuartha níos luaithe na leaideanna óga taobh thiar den chúl ag teitheadh fé chlár na scór agus faoithin atá á lorg acu siúd. Agus éinne nach raibh fén seastán thall, tá siad láithreach imithe ag lorg clúdaigh thar n-ais ansan agus cóir leighis fós á chur ansan ar Eoin Considine, captaen Chorcaí. Dochtúir agus physio istigh ag labhairt leis ach mar a deirimse, tháinig sé isteach sa chluiche tar éis a bheith gortaithe don chéad dá bhabhta agus ní mór athrú a dhéanamh anois is dóigh liom. Ger Kingston ó Ghaillimh atá ag teacht isteach agus Eoin Considine an pháirc a fhágáil. Tá sé ar leathchos. Tá súil agam nach aon rud ró-thromchúiseach é mar an-iománaí is ea é agus ag an physio i rith na seachtaine agus le cúnamh Dé beidh sé thar n-ais do chluiche na seachtaine seo chugainn. Ach tá sé bacach go maith agus é ag fágáil na páirce thall ansan. Chéad lá de Bhealtaine. Na geataí oscailte anseo i bPáirc Uí Rinn, comhartha is ea é sin nach fada atá fágtha. 2 nóiméad atá ar an gclog ach beidh nóiméad nó dhó cinnte le cur leis sin. Anois an buille le teacht ó chúl báire Chorcaí, Marley Walsh, an bheirt go deimhin sa chúl. Tá sé imirt an-mhaith anseo tráthnóna. Bhí sábháil duine iontach déanta araon. Ach tá bearna de naoi gcúilín anseo ag Corcaigh agus cuma na maitheasa orthu. Dá phointe a bhreith leo anseo, buille saor eile le teacht agus Power láithreach bonn ag dul trasna chun é seo a thógaint. Feictear Corcaigh, bhuel an dá chluiche, an chéad dá cheann a bhí acu, bhíodar as baile i bPort Láirge, i bPáirc Dhearg ar an chéad lá ar thráthnóna a bhí uafásach ar fad, ag stealladh fearthainne. Dosaen cúilín in aghaidh naoi gcúilín a bhuadar. Ansan i gcoinne Thiobraid Árann, chríochnaigh Tiobraid Árann an-láidir, gorta buí nochta ansan d'fhear an Chláir. Ach, mar a deirimse, bhí coicís acu le hullmhú don chluiche seo. Is léir go bhfuil obair mhaith déanta le coicís anuas agus taispeántas maith curtha isteach acu sa tráthnóna. Sin fear céanna arís, Bobby Power, sé chúilín aimsithe aige. An-thaispeántas ón imirt agus ós na buillí saora. Líne 5 mhéadar agus 40. Am breise sa Maor dara sásta. leath ar a laghad 3 nóiméad added on time in the second half at least 3 minutes. Deireadh fógra anso. 3 nóiméad atá le cur le deireadh na himeartha anso. Más ea, sin 7 gcúilín ar fad ag Bobby Power. Sár-imirt ar fad aige siúd. Go deimhin tá 3 chúilín déanach aige siúd. Anso caite agus an buille saor ag an gClár. Tá, mar a deirimse, 3 nóiméad díreach fógartha d'am cúitimh gortaithe anso. 10 gcúilín glan idir na foirne arís, Corcaigh láidir ach sin fear céanna Power. Ard-thaispeántas tugtha uaidh tráthnóna. Istigh leis é ón tús. Ard-imirt. Deis ar chúilín eile. Cúilín a chinnte, bhuel tá an bua cinnte ach a chuireann barr feabhais agus snas air agus déanta arís. Sin ceithre chúilín anois as a chéile ag Bobby Power, 8 gceann ar fad agus an bhearna anois ag 11 chúilín. Faraor níl aon bhóthar thar n-ais don Chlár. Corcaigh ag críochnú go láidir anseo sa mbaile. 4 nóiméad le cur leis an 60 agus an réiteoir dul trasna ansan. Sásta anois go mbeidh an buille amach le tógaint. 3 nóiméad atá fógartha anois. Buille amach ó Patrick Murphy istigh sa chúl. Smacht go deas ansan ag Dave Nolan. Fé bhrú ach níl sé éasca buille saor a dhul an t-am seo den chluiche. Tarraingt ansan go deireadh. Joe Kingston. Trasna agus cinnte ansan Corcaigh láidir. Tá crot na himeartha i bhfad níos fearr acu. Anois, deitheanas agus luas iontach ag Darragh Barry. Ní fada atá sé istigh ach tá sé sin gafa faraor ar fóraoil. 13 ceann ar strae. Sin an obair bhaile a bheidh le déanamh ag Corcaigh ins an tseachtain atá romhainn. Cleachtadh ar na scóranna. Poc amach mear ag an gClár. An clog go láidir ina gcoinne. Níl fágtha ach dá nóiméad ach tá 11 chúilín idir na foirne anseo i bPáirc Uí Rinn agus beidh an cluiche seo buaite go cinnte ag Corcaigh ag an staid seo. Ag teacht arís Ryan Cagney. Níl duine na nádúraí ann chun cabhrú leis áfach. Agus an Clár ábalta sin a ghlanadh ó Conor Coffey. Ar lár páirce tá sé sínte agus talún, sé sin Isaac Hassett. An buille saor le bheith tógtha ag na Cláirínigh anseo. Cúigear an crot níos fearr ar chlár na scór ar an staid seo. Tá sé sin faraor ar fóraoil ansan ó iarracht Max Sheehan. 8 ar fad ar strae. Agus sin díreach ag dul isteach ins an nóiméad deireanach ansan. Más ea, tuigeann Corcaigh. Beidh an 4 phointe ar an gclár acu tar éis an chluiche tráthnóna agus má bhuann siad Dé hAoine seo chugainn agus Luimneach anseo, beidh siad siúráilte den áit ins an chluiche ceannais le Tiobraid Árann. Ceann seo tríd cur isteach arís. Réiteoir chun na cearta a thabhairt dó, tá sé ag fanacht leis an imirt ó thús anseo tráthnóna. Agus deis eile, bhuel fágfaidh siad an ceann seo ag Conor Stack, an Carraig Dubh, fuair sé cúilín nuair a tháinig sé isteach. Ach tá an t-am geall le bheith caite anseo. Deis ansan ag Stack agus tá sé sin ar fóraoil, bhuel, n'fheadar an bhfuil Power ag baint ar aon chuma. 14 ceann ar fóraoil. Poc amach mear ag an gClár, tá siad fé bhrú leis an gceann seo. Seilbh le Corcaigh arís. Iad láidir ar fud na páirce. Ceann san tarraingthe faraor dóibh ar dheis agus ar fóraoil. 15 ceann ar fóraoil, is mór an méid é sin. Is dóigh go léiríonn sé b'fhéidir an smacht ón tús a bhí acu. Tá an 3 nóiméad istigh agus an réiteoir, bhuel, ligfidh sé d'imirt amháin eile dul ar aghaidh anseo. 11 chúilín idir na foirne anseo tráthnóna agus Corcaigh níos fearr go cinnte. Clár ag troid go deireadh. An seans go dtiocfaidh deireadh lena n-aistear anseo. Smacht go deas laistigh. Talty arís. Duine is fearr acu siúd anseo tráthnóna agus tá sé sin laistigh den chuaille. Scór maith ansan ag Ben Talty. Ach ródhéanach faraor don gClár. 10 gcúilín glan eatarthu anseo. Agus táimid nóiméad, táimid leath nóiméad os cionn an 3 a bhí fógartha. Agus an dóthain anois feicthe ag an réiteoir. Tá go deimhin Corcaigh níos fearr anseo tráthnóna. 10 gcúilín eatarthu agus, bhuel, an Clár tar éis cluiche amháin a bhuachan, 3 cinn a chailliúint. Seans maith go dtiocfaidh deireadh lena réimeas i gcraobh na bliana seo ach do Chorcaigh, tá 4 phointe anois cláraithe acu agus tiocfaidh Luimneach ar cuairt an tseachtain seo chugainn. Má bhuann siad é sin, Tá's acu go mbeidh siad tríd go dtí cluiche ceannais na Mumhan le Tiobraid Árann. An scór deiridh anseo i bPáirc Uí Rinn, Corcaigh níos fearr, cúl agus 2 chúilín agus 20 ag Corcaigh, 1-12 ag an gClár. Is fé dheich istigh an taobh seo na páirce. Smacht go deas ansan ag Callum Coffey ós na Piarsaigh ag lorg an chéad scór anso tráthnóna agus tá sé aige thar n-ais ó ghortú. Murphy mar chomhluadar ansan tá Marcus Fitzpatrick scaoilte isteach ag Murphy. Uillinn ghéar go maith ach ag an deireadh tá sé sin thar an trasnán. Más ea. Corcaigh ag iarraidh é sin a stopadh. Ní éireoidh leo. Deis ón dtaobhlíne ag an gClár agus tá sé sin treoraithe go snasta. Oibrithe tríd go snasta. Tá na pasanna iontach ansan ag Corcaigh ach arís an ceann seo laistigh den chuaille. Mar chomhluadar Dave Nolan. Gearradh tríd ansan tá James O'Donnell i gcónaí. B'fhéidir go bhfuil deis anso. James O'Donnell ag dul tríd agus tá an cúl ag O'Donnell. Sár-chúl ansan. Ag an deireadh, obair mhaith le déanamh ansan ag Bobby Power é sin a smachtú. Oibrithe ar aghaidh anso go dtí Seán Riordan agus laistigh de cúpla soicind tá cuntas Chorcaí oscailte tríd ansan. Bhí Power an pas tugtha tríd, bhfuil deis anso ag Corcaigh ar chúl, tá siad fós ag dul, fós ag dul, fós ag dul agus an cúl ag Tadhg McCarthy. Cúl maith ansan ag Corcaigh. Siar a sheinnt dtí Isaac Hassett. Ag casadh nuair a bhuail sé an ceann san. Hassett le scór iontach ar fad don Chlár. Theastaigh sé sin uathu. Scaoilte isteach ag Patrick Murphy. Ceann san ag taisteal agus tá sé aige! B'fhiú é a thabhairt aníos chun an ceann san a thógaint. O'Donnell, féachann sé in airde. Bheadh sé seo iontach dá raibh sé thar an trasnán. Tá sé ag taisteal agus tá sé aige! Scór iontach ansan ag James O'Donnell. Corcaigh arís. Tadhg McCarthy. Cúl níos luaithe. Á, sárphíosa scil ansan! Bhí obair go leor le déanamh ag deireadh don Chlár, mar atá déanta. Deis ar scór an ceann seo scaoilte isteach ag Conor Coffey díreach istigh ar an bpáirc agus tá cúilín aimsithe laistigh de 20 soicind amuigh ansan. Deis ar scór an ceann san ag taisteal agus ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Bhuel, bhí fhios aige an. Is ag obair tríd ag an gClár agus tá sé aige. Scór maith, más ea. An dá thaobh anois. Méadar b'fhéidir taobh thiar de sin. Seo ceann thar a bheith deacair agus, bhuel, tá sé istigh leis fhéin tráthnóna. An séú cúilín ag Bobby. Ard-thaispeántas tugtha uaidh tráthnóna. Istigh leis fhéin ón tús. Ard-imirt. Deis ar chúilín eile. Cúilín a chinnte, bhuel, tá an bua cinnte ach a chuireann barr feabhais agus snas.